Kalau seandainya satu negara, satu desa, satu daerah ingin hidup tenang dengan baldatun thaibatun wa rabbul ghafur, jangan coba-coba lecehkan ini kedua makhluk yang selalu saja Allah Ta'ala sebutkan namanya dalam Al-Quran. Aneuk yatim, ureuëng gasien kon ureuëng bangai. 21 boh ayat, leubeh na kureueng that. Kadang-kadang leubeh na dalam pemahaman, hana dalam sebutan secara lafaz. Allah menyebut nama yatim dan fakir miskin. "Man kafalal yatim wa li ghairi hakaza fil jannah." Nabi neupeugah, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairi hakaza fil jannah. Wa sa'a li armalah wal masakin kal mujahidin fi sabilillah." Orang yang bersama anak yatim, baik aneuk yatim geuhnyan ataupun aneuk yatim gob, arti aneuk yatim geuhnyan keuluwarga geuh, ataupun aneuk yatim ureuëng laén, syedara geuh, sesama Islam. Ureuëng nyan sapat ngon Nabi neupeugah dalam syeuruga, insya Allah. Na lom Nabi peugah, ureuëng yang berusaha memberikan bantuan kedamaian li armalah. Armalah nyan ureuëng nyang hana lé pendamping. Ureuëng-ureuëng nyang hana lé linto geuh. Baik linto geuhnyan berpisah dengan perceraian ataupun dipisahkan dengan kematian. Yang jelas geuhnyan hana lé tempat mengadu, hana lé perlindungan. Orang perempuan yang lemah, wal masakin, dan ureuëng-ureuëng nyang hana sapeue na. Na lagée hana, saho han seb. Tabeudôh geutanyoe ingin hadir dalam udeb ureuëng nyan. Kita berbagi, bukan memberi harta, kon nyan nyang geuyue lé Rasulullah. Karena watée tabaca hadis teuntang bah peutimang aneuk yatim ureuëng gasien, kon péng geuyue jok. Peue cit? Geuyue bri perhatian. Geuyue sayang. Geuyue jok kebaikan. Andai kata tabri makanan pih hana geuyue bi makanan nyang mewah. Nabi neupeugah peue? "Wa yat'amuhu min ta'amihi." Orang itu mau memberi makan kepada anak yatim, laki dan perempuan, makanan yang dia berikan untuk anak yatim bukan makanan istimewa. Kon tajak sie manok, sie leumo, sie nyoe, sie jéh. Peue cit? Putra nyang tapajoh keudroe teuh, nyan nyang geuyue jok keu awak nyoe. Tapeugét kuah pliek i rumoh, tanyoe nyan tapajoh, keu awak nyan nyan geuyue bi, keu ureuëng gasien nyan geuyue jok. Nabi neupeugah, "Kal mujahidin fi sabilillah, kamu sedang berperang membela agama Allah." Pakon teuma geukira tanyoe ureuëng muprang? Kita sedang melawan perasaan. Kita sedang menenangkan gejolak perasaan nyang na bak ureuëng nyang susah. Han tatem geutanyoe ijak gob, han tabantu tanyoe ibantu lé gob. Maka persoalan demi persoalan nyang ka lheueh takalon lé geutanyoe cukuplah sudah. Bék lé teujadi untuk masa-masa selanjutnya. Tapeugah mungkin mudah, Teungku. Tapi meunyo tanyoe gadoh saling menyalahkan, ata nyoe tidak akan pernah selesai. Nyoe mungkin ikeue nyoe na meumeugang. Nyoe sigohlom lôn peugah peue laén. Lôn na peusan beuh permintaan khususnya kepada para aneuk muda nyang bék neupeugah hana péng. Hana le aneuk yatim droe na kubileueng tanyoe lé padum blaih droe. Hana trok 20 ipi. Nyoe aneuk yatim nyang dong tanyoe. Artinya nyang trok keunoe, takheun ju jeuet 20 droe na nyang hana trok ataupun 20 leubeh bacut. Lôn mohon bak ureuëng droeneuh, neutulông siat adoe-adoe meutuwah. Meunyo tanyoe tapakat meusyahara malam nyoe, lôn saudara deungon ureuëng droeneuh. Arti bersaudara, kalau seandainya kita bisa berjumpa, insya Allah jeuet taduek tapeugah haba lom. Tapi meunyo lheueh lôn peugah haba malam nyoe hana nyambong lagée nyang ka tapeugah, saya padakan pertemuan dengan hal nyang lagée nyoe cit malam nyoe. Berarti hana payah kujak lé ukeue lé u gampông nyoe. Pakon? Hana syahara ku ilôn inoe buet ku. Hana pat musyawarah. Putra teuma Nabi neupeugah bak kamoe, kadang ék kamoe peubuet cit ék adoe meutuwah. Nyoe duek ramé teukadang malam nyoe selesai. Peue neujok sie sikilo sapo kawan? Angkot sie sikilo 150 ribée. Neujok breueh meu-10 kilo. Pajan kamoe jok Abiya, siuroe sigohlom puasa. Neujok seutrop meusaboh ka han dua. Neujok aneuk keuruma meudua neuk, bék aneuk keuruma lam pang. Singki goe watée pajoh. Meuhi jih keudeh hana lé syarai. Nyan zalim geutanyoe. Han göt nanggroe nyoe. Negara ini tidak akan pernah bangkit, maju, makmu, Tetapi nyoe keumeunoe sabe-sabe kadang meutamah leubeh parah ukeue, kalau seandainya yatim fakir miskin tidak pernah merasakan ketenangan dalam kehidupan. Pakon meunan Nabi nyang peugah lam Quran meunan geupeugah, karena nanggroe Indonesia nyoe leubeh ramé ureuëng Islam ngon kon Islam, undang-undang dalam undang-undang negara leubeh mengarah kepada undang-undang yang na dalam Al-Quran. Di antara judul lam undang-undang peulimong, anak yatim fakir miskin ditanggung oleh negara. Nyang meunan, Pak? Ya. Aneuk yatim fakir miskin ditanggung jaweueb lé negara. Nyang saran nyan soe? Ulama jameun. Bak soe geusaran? Bak Soekarno baroe jih. Geutanyong lé Soekarno, pakon lagée nyan, geupeugah peumahaman. Akhirnya diundang-undangkan. Dengan kesimpulan, kalau seandainya satu negara, satu desa, satu daerah ingin hidup tenang dengan baldatun thaibatun wa rabbul ghafur, jangan coba-coba lecehkan ini kedua makhluk yang selalu saja Allah Ta'ala sebutkan namanya dalam Al-Quran. Aneuk yatim, ureuëng gasien kon ureuëng bangai. 21 boh ayat, leubeh na kureueng that. Kadang-kadang leubeh na dalam pemahaman, hana dalam sebutan secara lafaz. Allah menyebut nama yatim dan fakir miskin. Pajan na nan aneuk yatim lam Quran, sabe-sabe na nan ureuëng gasien. Asai Allah geuseubut ureuëng gasien lam kawan sebutan nyan, pasti na sebutan anak yatim. Kenapa? Karena di sini adalah bahagian daripada sumber kemakmuran yang neujok lé Allah. Pakon ék meunan, rupanya dudoe-dudoe tanyoe bak tabaca-baca tareumpok. Allah menyembunyikan keampunannya kepada para pendosa. Meunyoe tanyoe le dosa, taakui droe berdosa kepada Allah, Allah Ta'ala di antara tempat untuk tatobat geutanyoe nyang ka salah kepada Allah, na kheueh geuyue geusok ulée aneuk yatim dengan gaséh sayang. Allah menyembunyikan keampunan di atas kepala anak yatim. Allah menyembunyikan gaséh sayangnya Allah dalam até para kaum fakir miskin. Ureuëng gasien nyoe ureuëng susah. Tanyoe nyang mampu geuyue peuseunang. Kon ngon beulanja, kon ngon harta geuyue peuseunang. Artinya dengan kehidupan. Apa yang bisa kita lakukan, maka lakukanlah.